Leitung galpi nihna khitah a nasia pen le a khauh pai penpen galdo galsimna, bom khiatna, bom tawh kidona, America in ah a sawt lo in ah kinei kizang khia ding hi ci-in ah America kumpi Donald Trump in ah hih bang dan in ah leitung bup le Iran gam i theih ding zak dingin ah hong genkhiat, hong tangko khiat phet in ah. I don't want to say that, Steve. I can't say that. But it was going to be a massive attack. It was going to be an attack that would have been by far the biggest attack since World War II. But they've asked us not to do it. They said, "Please don't do it." And their neighbors said that too. And so we're just going to see whether or not we can make a deal toward the denuclearization. A langlamah Iran lam panin ah zong nakpi takin ah na kiging le na kithawi in ah, aih theih tawpin ah dona, nanna, thuhkikna nei ding ci-in ah Iran lam panin ah zong khauh takin ah na kiging in ah, a diakin ah Middle East kuamah om America te galphual khempeuh zong Iran lam panin ah target in ah kinei hi ci-in ah genkhiatna nei. A nihna ah Middle East kuamah om America te i belpawlpih, Middle East kuamah gam neu tuamtuam, Arab gam lian gam that tampi tak Iran te in ah tawnna vauna na nei. Hih bang danin ah a lang nih tuakin ah kitawnna, kivauna, khauh takin ah kidona, kinanna a neih sawm lian laitakin ah Donald Trump in ah Iran gam bom khiatna ding tawh kisai pen themcik khat kikhawlbawl pak ding hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai pen a tawntungin ah a kikhawl suak ding hi lo a, Iran lam panin ah ngetna tuamtuam ahi zongin ah Middle East kuamah gam tuamtuamte i ngetna hangin ah themvei cik khat a kikhawl pak hi in ah, a kisap a le mailamah operation lianpi khat kibawl veve ding, dona kapna pen kizom veve ding hi cih tawh kisai America in ah Iran gam khauh tak nasia takin ah a do sawm, a kap sawm laitakin ah hong khawlvatna thu le la piang teng a masa in ah genna nei suk ni in ah, a nihna ah ni 2000 bang a val khit ciang Kawlgam adingin ah makaipi ci ding maw, Daw Aung San Suu Kyi a kimat a kihenna panin ah tulaitaka Kawlgam a uk ulian thuneite in ah leitung buppi muh ding, theih ding, zak dingin ah Daw Aung San Suu Kyi maan hong lahkhiatna tawh kisai a lunglut huai mahmah Daw Aung San Suu Kyi vai tawh kisai a nununga genna le kikupna nei suk nuam hang. In a masa in ah Donald Trump in ah Iran gam do ding, kap ding tawh kisai August kha ni 1 ni in ah khauh takin ah leitung bup le Iran gam i theih ding zak dingin ah khauh takin ah warning pressure lianpi hong pia in ah, tuan bang hiam cih leh galpi nihna khitah America in ah hih bang dana bom tawh galdo galsimna, bom khiatna cihte pen kinei ngei lo. Hih za a lian a khauh pai pen kizang ngei nai lo ahih manin ah Iran gam sunga om meilakna, tuilakna cihte kipan Iran gam mipite i nuntakna nak a kici khempeuh zong a vekpi in ah mipi nuntakna tawh migilo gup tuamtuamte i nuntakna nak a kizang khempeuh a vekpi in ah kua a kua ciam lo in ah a vekpi in ah kinial khia ding, kinuaimang ding hi ci-in ah Donald Trump in ah genkhiatna pulakna hong nei khia a. A langkhat ah Iran te zong America te do sawmna, kap sawmna tungtawn in ah nakpi takin ah na kiging, na kithawi, America te galphual tampi tak target in ah a neih bek tham lo in ah Middle East kuamah gam neu tuamtuamte tawnna vauna na nei pah cih bang. Tua ciangin ah hih bang dana America te operation bawl sawmna tawh kisai pen bangzah dunga khauh pai sawm le bangzah dungin ah galdo galsimna pen hong lauhuai ding hiam cih themkhat en suk hi leng. Khatna ah America te in ah Middle East kuamah America gam mi hi ta leh America gam sunga om company tampi tak pen hih Middle East kuamah a om kawikawi hi in ah, tua khempeuh pen America te in ah hoih takin ah warning hong pia in ah, hih Iran gam gei hi ta leh Middle East kuamah America te belpawlpih gam tuamtuam a om America gam mite ta le, America gam mite i neihsa company tuamtuam cihte zong pen hoih takin ah na kidawm unla, na kihem un, na kikem un, a sawt lo in ah, hih zah dongah a khauh pai, a nasia, galdo galsimna kinei nai lo, tu tungin ah, lampi tawpna ci mai ni in ah, tu tunga dona kapna ding tawh kisai pen Iran in ah America le Israel te mai-ah a kisurrender theihna dingin ah a lampi tawpna operation lianpi khat kibawl ding ahih manin ah tu tunga kido kikapna ding tawh kisai pen a beisa kido kikapnate tawh hong kibang lo ding hi, hong khauh pai mahmah ding ahih manin ah, hih Middle East koma om America te i galphual tuamtuamte ta le America gam mi cihte kipan America te i neihsa company tuamtuamte in ah hoih takin ah na kikem unla, ahi thei a leh hih Middle East kuam panin ah, mundang gamdang ah na ciah unla, ahih kei leh na kikem un. A bit theihna ding, a muanhuai theihna ding mun ah hoih takin ah a safety thei penpen dingin ah hoih tak bit takin ah na kikem un ci-in ah America lam panin ah hoih takin ah, America gam mi Middle East kuam gam tuamtuam a om khempeuh pen, warning piakna ci ding maw, in thukin tangkona a masa in ah hong neikhia cih bang in, hih bang dan ah America lam panin ah, thukin tangkona hong neih khit ciangin ah, America te i galkap mangpi General Buchok khat in ah bangteng thupulakna hong nei lai hiam cih leh, in hih Middle East kuam ah a diakin ah, Israel le America in ah tu tungin ah kipawlkhawm in ah operation lianpi khat hong bawl hi henla hi leh, Iran te in ah target a, a do masak le a kap masak pen dingin ahih leh khatna Israel gam mah hi den. Israel gam pen a khauh pen le a nasia pen a nuai den, do den cih bangin ah a beisa kha thum kha li lai-a Israel gam, Iran te in ah a do a kap tak ciang a, hih San Tuipi tung cihte pan a America te in ah missile tuamtuam tawh na do khiatsak, na kap khiatsak cih bang in gen nopna ah a beisa kha thum kha li lai-in ah Israel le America kipawlkhawm in ah Iran gam a do a kap tak ciangin ah, hih San Tuipi kim hi ta leh Middle East kuam ah America te i tembaw lian mahmah, Israel gam thauvui thautang tawh a kido ciang tua Israel gam a, a leng thauvui thautangte dokhiatna ding, nilkhiatna ding, kapkhiatna ding pen Israel gam a defense ding ci-in ah Israel gam bekbek a dal ding pen tembaw nga bang pen standby ah a kikoih tawntung hi in ah, tu lian laitakin ahih leh America te i tembaw pen nih bek om hi. Tua ahih manin ah, hih bang danin ah operation lianpi America le Israel kipawlkhawm in ah galdo galsimna lianpi khat a nei a bawl hi lehang, Iran te in ah, theihteksa mah bangin ah gengen om lo. A missile neih amau zong a lian mahmah teng, a gawlgawl teng ci ding maw, in a tamzat pakpak lo teng mah tawh Israel gam pen elzen in ah, hong do hong nuai ding ahih manin ah hih San Tuipi tung pan a, tembaw tung pan a, Israel gam dalna, Israel gam hutna ding tembaw pen a beisa zah in ah kicing lo hi. Tua ahih manin ah tembaw a tawm penpen nih le thum mah, hoih takin ah mun le mualte lai-in ah, i behlap ding, tu lian laitakin ah hih San Tuipi tungah tembaw pen nih bekbek om ahih manin ah, a kisam a dangte pen hoih takin ah, i kigin, i kithawi ding kisam hi ci-in ah, Middle East kuam a om America te i galkap buchok General pa Dan Caine a cih pa in ah, hih bang danin ah Israel gam adingin ah a patauhsak mahmahna, a lauhsak mahmahna thu le la pawlkhat thukin tangkona hong neikhia hi. Tua ciangin ah Israel te zong na mawk om tuan lo in ah, tun, Israel le America in ah Iran gam dozia kapzia ding tawh kisai nakpi takin ah thu kikupna zingvaihawmna kinei khin ahih takteh bang hun ah do ding, bang hun ah kap ding cih bel, a detail in ah kipsakna bel galvai tawh kisai limlim pen om thei lo ahih ciangin ah Israel gam sunga om Israel mipite in ah hoih tak bit takin ah a muanhuai theihna leisung bangka, thauvui thautang in ah a sukkhap theih lohna, bom tuamtuamte in ah a kap zan theih lohna, a bit theihna ding bangka bukna tuamtuamte ah mun le mual pansan cihte na la un la, a bit penpen theihna, a safety theihna pen in ah mipite in ah a tawntung in ah ready in ah na om un ci-in ah, Israel gam makai, Israel gam a ukte in ah mipite theih ding zak ding mah in ah thukin tangkona, warning piakna ci-in ah hih bang dan a genkhiatna le pulakna nei hi a cih bang in hih ci et pak hi leng pen tu tunga Israel le America a kipawlkhawm a Iran gam dona kapna ding tawh kisai pen bangzah donga khauh pai ding hiam cih leh a beisa in ah, Israel le America in ah, Iran gam sung a do a kap zel teisam hangin ah gal lam tawh kisai nasepna bek a do ziau, a kap ziau hi in ah, ahi zonga tu tunga a do sawm a kap sawm zian ahih leh khauh pai lua mahmah ding. Iran gam sunga om meilakna khempeuh, tuilakna khempeuh, namkim tuithohna khempeuh pen Donald Trump in ah kisusia ding hi ci ngiat in ah leitungah media lian, media minthang tampi takin ah zong hih tawh kisai pen official taka genkhia ziahziah, genkhia ziahziah. Donald Trump mahmah in ah, cabinet ci-in ah amau innkangpi sunga om ulian thunei makai teng mitinna a neihna zongah hih bang dan a, leitung buppi theih ding zak ding hi ta leh Iran gam i theih ding zak dingah official taka genkhiatna nei ziahziah. Tua ahih cianga Iran te in ah aih theih tawpa ong nang ding, ong do ding, Iran lam pana zong, upmawhna sanga zong thauvui thautang hau zaw thei, upmawhna sanga zong, hau lo zaw thei, upmawhna sanga a hauh zawk zenzen a leh amau zong Middle East kuam pen bel aih theih tawpa ong do ong nuai ding, a nih tuaka tua pen bel bang ci ding hia, lampi tawpna ci mai ni in ah, in a nih tuaka khat belbel a zo om ding, khat bel a lel belbel leilakah kidenna vela a tuk vel dong pen tu tunga pen, kido kikapna, kinuaina pen kizang ding hi ci-a pen Donald Trump in ah, genkhiatna nei. Donald Trump in ah bang dan a genkhia lai hiam cih leh galpi nihna khitah America in ah hih bang dan dona kapna nuaina mun dangah kizang ngei ngiat lo. Galpi nihna khitah a lian penpen le a khauh pai penpen bom khiatna, bom tawh galdo galsimna kinei ding hi ci-a pen, media lian tampi tak mai-ah pulakna nei hi a cih bangin ah hih tawh kisai pen, amau America lam panin ah zong nakpi taka a kisam thauvui thautang Middle East kuama om America gam mi tuamtuamte zong pen hoih taka a kikepna ding uh, a safety theithei a, a muanhuai theithei a, a om theihna ding amau zong, thukin tangkona na bawl uh cih bang tu ciangin ah Israel gam lam zong, hoih taka a bit a muanhuai theih penna dinga Iran te na pen thuk kik ding, nuai kik ding ci pen, zaza tel sitset theih sitset sa, tua banah Iran lam pana zong pen khauh tak ma Middle East kuama gam tuamtuamte pen warning khat khit khata ong pen ah tua tengin bang hiam cih leh Turkey tawh Saudi Arabia tawh Pakistan cih khong Middle East kuama om, Muslim gam lian gam that khempeuh pen, hih Iran gam makai, Foreign Minister pa Araghchi in ah phone hong set kawikawi hi ci-in ah, media lian pawlkhat in a genkhiatna nei in ah, in bang dan a, phone set in ah na hopih hiam cih leh America in ah Iran gam i nuntakna na khempeuh ong do ong kap ong nuai a leh Iran gam in ah zong Middle East kuama om America te nuntakna na khempeuh a vekpi in ah kido kinuai ding hi. Middle East kuama a beisa hun in ah Iran gam in ah a do a kapna ciang a in hi leng gal lam tawh kisai nasepna America te galphual cih khawng ong bek a kido a kinuai ahih manin ah tun America te in ah ong do dandan lian mah in ah ko zong no Middle East kuama gam tuamtuamte pen ong do ong thuk ding hi ung. Middle East kuama gam tuamtuamte i nuntakna na tui siangtho khaihkhiatna, tui siangtho thohkhiatna setyung cihte, namgim tui bawlkhiatna, thohkhiatna setyung company cihte, meilakna, tuilakna cihte khempeuh pen Iran gam in ah zong target in ah ong kinei ding, ong kinuai ding hi. America te i do dandan lian mah in ah ko Iran in ah zong, hih Middle East kuam teng pen ong do ong nuai ding, phu ong kila kik ding hi ci-in ah, Iran te i gam makaipa in ah Middle East kuama gam tuamtuamte khat khit khat in ah phone ong ho kawikawi in ah, khat khit khat in ah warning ong pia kawikawi hi ci-in ah genkhiatna nei. Hih bang dana Iran lam pana zong khauh taka warning pressure a piakna hanga zong a langkhata Middle East koma gamlian gamthat pawlkhat inah Donald Trump phone na set inah themcik khat na khawl pak phot dih un, sabuai mai-ah thu gen inah kilemna aih theihna ding inah lampi namkim tawh hanciam ding hi hang ci inah Middle East koma gam tuamtuamte i khohna hang inah Donald Trump inah themcik vei khat ong khawl kik pakna pen hih bang dan thu le la hang teng hi ci inah genkhiatna nei. Donald Trump in a genkhiatna bel bang dan a genkhia hiam cih leh tu tunga America inah Iran gam do sawm nuai sawmna tawh kisai a kikhawl kik pakna a hang thu sim inah Iran lam pan inah thumna kammal pawlkhat hi ta leh Middle East koma om Arab gam tuamtuam gamlian gamthat makaite inah themcik khat na khawl pak un ci inah ong thoh, ong thum, ong ngetna tungtawn inah a kikhawl pak hi ci inah genkhiatna nei. Tu ciang inah Donald Trump inah themcik khat khawlna kinei hi a cih banah Iran lam pan inah hih a khawl kik, America te inah a do sawm a kap sawm na tawh kisai a khawl kik hun sung inah America lam pana ngetna thu a thupi mahmah thu nih. Khatna ah Hormuz tuipi tung hon ding, full taka sungtum pusuaka pai ziahziah theihna ding tua nambat khat. A nihna ah uranium tawh kisai America te khut sungah ap ding maw, ahih kei leh leitung bupa nuclear lam tawh kisai thunei makai IAEA te sitsak ding, checksak ding maw cih hih thu nih pen hoih takin a zuih mengmeng kei a, America te kiangah hih tawh kisai pen hoih takin pulakna, genkhiatna, a zuih ding le a zuih loh ding hoih taka manlang taka ong gen mengmeng kei a le America in themcik vei khat a khuan a kipia pak hi in, bang ni, bang kha, bang hun ah kido ding cih bel kigen thei lo. Iran lam panin ong sawh kei a, ong hat kei leh kido veve, kinuai veve ding hi ci-in Donald Trump in a khauh takin kido kikapna a khawl tei sam hangin warning piak pehna ong nei khia ci bang. Tu ciangin Iran lam panin Donald Trump in Iran gam a do sawm, a kap sawmna a khawl kikna tawh kisai pen bang teng thu pulakna ong nei hiam cih leh, Iran in America te tungah cikmah hun in thumna ngetna kinei ngiat lo hi. Cikmah hun in Donald Trump tungah hih tawh kisai pen themcik zong thumna kammal limlim kizang lo hi. Tua ahih manin America te i cih limlim pen khat zong up ding om lo. A diakin Donald Trump i thugen lagen cih limlim pen zuau bulum vive hi. Cikmah hun in Iran lam panin kido kikapna ding tawh kisai, kidemna bawl ding tawh kisai, Iran lam panin cikmah hun in ngetna kammal limlim zang ngei kei ung ci-a, Iran lam panin a tawntunga a zat kammal ahi den ci mai ni. Donald Trump i thupulak le Iran lam pana thupulak pen kibang ngei ngiat lo, a tawntunga pen ahi lo lam tuka gen hi den cih bangin, kua bel man zaw, Donald Trump in ama thu a khawl maw, ahih kei leh Iran lam pana ngetna tuamtuam om maw, Middle East kuama gam tuamtuamte i ngetna hang a khawl maw cih pen bel a lunglut huai mahmah suak in cin. Donald Trump in amah bel leitung kumpi ahih mah banga a thugen a lagen a kituak a man la om, a diakin Iran gam a do a kapna tawh kisai bang deuhdeuh pen tun mipi in kicimtak pian, kining pian. Tua cih tua cih ding ci, tuni a kido ding gen in a zing ciang a kidemna bawl ci zel in, a thai ciang a kido kik vat zel cih bangin Donald Trump i thugen pen bel zing a a gen le nitak a gen pen kibang ngei ngiat lo hi ci-in video masa ah gen zelzel mah bangin tuni dong mah tua bang dan mah hi in, khatvei le do ding ci zel, khatvei le khawl ding ci zel, khatvei le zaza kizo ta hi ci-a bel gen khia den cih bangin, America le Iran gam kido kikapna zong pen bel ong khauh pai mahmah lai ding cih ding hi in, America te i ngetna Hormuz tuipi tung buaina le uranium vai tawh kisai limlim bel Iran lam panin tuni ciangciang bel zuih ding cih limlim kam khat mahmah zong genkhiatna le pulakna nei lo. Iran gam makaite pen video masa i gen zel mah bangin amau a Pasian uh ahih kei leh a biakna uh paulapa a nuntakna a luang uh a kham setset, a tah setset Iran gamte hi in ah, in gam tuamtuamte tawh a kibat lohna hih bang dan thu le la hang teng hi cih zong pen gen suk nuam lai hang in ah, in tu ciangin ah tu sung teng mah Ukraine le Russia kido kikapna zong a langkhat ah na khauh pai mahmah in ah, in nung in ah Ukraine te in ah Russia te i namgim thohkhiatna, namgim tui thohkhiatna, namgim tui bawlna setzung company, namgim tui kholna cihte pen a na do, a na nuaisakna hang in ah Russia gam sungah namgim tui haksatna tuamtuamte a nin in ah khauh pai semsem, tua tawh kisai pen Russia lam panin ah phulak kikna dan khat in ah Ukraine gam thauvui thautang missile lian mahmah pawlkhat tawh Ukraine te khuapi pen na do na nuai cih bangin ah, in zanhal ni a do a kap a nuaina bang hi leh Ukraine gam sungah a tawm penpen mipi kua bangin ah sih lawh hi ci-in a genkhiatna kinei. In a sawm a sim bangin ah a liamna baina ngah cih bangin ah, in tu ciangciang pen Ukraine in ah Russia a do a kap nak leh gal lam tawh kisai nasepna, namgim tui thohkhiatna, bawlkhiatna, Russia kumpi adingin ah khut le khe a zat, a khut a khe teng bek a nuai den hi in ah, ahi zongin ah Russia lam pan a do a kap ciangin ah mipi nuntakna, mipite umna, mipite umna khawlna inn le lo, Ukraine adingin ah a khuapi cih khawng pen Russia in ah target a nei. Tua banga kilehbulh den cih bang dan hi in ah, in mailam ah Ukraine le Russia kido kikapna zong pen koi bang dan in ah hong kizom toto ding hiam cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah suak. Tua ciang a lungnung lam a dingin ah a lunglut huai mahmah ci ni in ah, in tuni August kha ni 3 ni suak ve maw, ni 3 ni in ah a kimat zawh ni 2000 a val, ni 2000 i cihna sungah ni 365 ciangin kum khat hi in ah, in kum 5 dektak bang suak mai ve maw, kum 5 val khawng in ah ni 2000 val. A sawt khit ciangin ah Kawlgam adingin ah makaipi Daw Aung San Suu Kyi pen tulaitak a Kawlgam a uk ulian thunei galkapte in ah mipi muh ding, theih ding, zak dingin ah cidam hi, hoih takin ah, bit takin ah kem siset ung cih tawh kisai evidence dingin ah, tetti in ah proof na hong nei khia cih dingin ah, hih tawh kisai pen Daw Aung San Suu Kyi a kimat zawh ci phial mai dingin ah, ni 2000 bang a val khit zawh nungah in official taka a kimuh cilna cih ding hi in ah, in hih tawh kisai pen a diakin ah tu kum sung Kawlgam ah kumpi thak ci phial mai ding maw, tu laitaka Kawlgam a ukte a thaka ong din zawh deuh teng bangin ah leitung gam tuamtuam hi ta leh kipawlna tuamtuam, UN cihte khawng tawh ciangin ah, ASEAN kipawlna cih khawng tawh ciangin ah, Aung San Suu Kyi i a tapa, England a ompa, tuapa mahmah in ah zong nung kha July kha a kipan mahmah in ah zong hoih takin ah a nu dam maw dam lo cih tawh kipan hoih takin ah ulian makai thunei tuamtuamte tawh a kimuh theihna ding hi ta leh, hih bang danin ah social media tungah a kimuh theihna ding ahi zongin, in a dam le dam loh tua tawh kisai pen ngetna lianpi a tapa i hanciamna hang zong ci dingin ah, in a nu hih bang danin ah hong kilahkhiat theihna dingin a tapa in ah lampi namkim tawh a na hanciam tamveipi hoih tak hauh takin ah a nget dendenna hangin ah hih bang danin ah pressure tampi tak a om khit ciang ci phial mai ni in ah, in tulaitaka Kawlgam a ulian makaite in ah hih bang danin ah media pawlkhat mai-ah genkhiatna ci ding maw, lahkhiatna ong neikhia in ah, in ICRC kipawlna ci ziau in ah, in ICRC kipawlna min tawh hih bang danin ah Daw Aung San Suu Kyi tawh kimuhna kamkupna pawlkhat nei dan hi tuak in ah, in a man bek in ah ong kilakhia in ah, ahi zongin ah hih ICRC kipawlnate tawh bang thu bang la teng kikum khawm a, bang thu bang la teng genna kamkupna nei hiam cih tawh kisai bel video hi ta leh media khat peuhpeuh tungah kimu ngiat lo cih ding hi phot in ah, ICRC te bek in ah hih Daw Aung San Suu Kyi tawh a kimuhna thu tawh kisai a thei ding, a tel ding cih ding hi na in, a man bek a kimu hi ziau in ah dam lai hi cih ciang hi phot in ah, in zaza dam sinsen maw, a tungah bang natna om a, ahih kei leh aman bang haksatna, bang pressure nei, ahih kei leh tu laitak a Kawlgam a uk galkapte le hih Aung San Suu Kyi kikal ah bang kizopna om, bang ciang dinmun ah om cihte a kipan pet bang mahmah kigenkhia thei lo, a thu a la bang mahmah kithei ngiat lo hi phot in ah, in Aung San Suu Kyi pen dam lai hi cih ciang pen a kilak milmial thei, a ki-en thei, a thu a la pen kithei cih ciang hi na in, amah tawh zing vaihawmna, nasep khopna bang ciang dinmun ah tung cih tawh kipan pen bang mahmah a thu a la pen, mipi tawh kizopna pen a kitat lai cih ding hi na. Nung tukum kipat pawl hi, hi ci ngel ing in, U Win Myint, Kawlgam kumpi luipa, tua pa zong tu laitak a Kawlgam a uk thunei makaite in ah a mat hi na, U Win Myint zong tukum sunga khat vei mah media pawlkhat in ah hih bang dan a dam lai hi, hoihtakin ah kem ung cih lahna evidence in ah, ni khat ni nih khawng pen media pawlkhat mai-ah hong kilakkhia, hong kidawkkhia cih bang hi na in, Kawlgam i khon luan zia khat pen bel, mailam kalsuanna ding tawh kisai bel a buaihuai mahmah lai cih ding hi na in, pawlkhatte in ah bel tawlanzi a semte pen a hai muh mahmah zong om cih bang, tua ciangin ah tawlanzi a sem vet lote, amau angsung bek a en hi a ci tawh, tua ciangin ah tawlanzi a semsem laite zong a hauh lawh tampi tak om hi cih bang in, a diakin ah gamdang a om teng bangin ah, ko a diakin ah Kawlgam sunga omte in ah ko i muhzia man ta leh man ta kei leh, hoih ta leh poi ta leh in, zaza official taka gen khuan om lo. Ka muhdah mahmah khat uh zong pen, tua pa hoih hi, hoih lo hi, tua thautawi kipawlnate hoih hi, hoih lo hi cih limlim pen gen khiat khuan om lo, gen siat khuan om lo. Ahi zongin ah gamdang a tengin ah Kawlgam tawh kisai bel a it vive, a ngai vive ci pak ni in ah, no i muh dan, thautawi kipawlna tuamtuam hi ta leh gam tuamtuam tawh kizopna cih tawh kipan pen no na muh dan teuh pen bel suak taktak, ol tak, baih taka pen genkhia ziahziah. Ko gam sunga omten bel ka theih khempeuh lah kigenkhia ngam lo, ki-ip gige cih bang dan in ah, a diaka gamdang a om teng mah in ah no i muhzia online tawh nong gen uh ciangin ko bel i theih tawh i theih loh tawh, a man tawh man lo tawh, gam sunga omten bel a piang khempeuh pen bel dai taka no i gen bangbang man tawh man lo tawh hong kian khikhe cih bang in ah, in no gamdang a om teng in ah Kawlgam vai tawh kisai thu le la nong gen uh ciang no teng in ah menta, ahih kei leh lusu hong sem a no teng pen hong buai den, hong so den cih bang dan hi. Na gen nopna ah tawlanzi a semte pen a sem lote in ah ankuang a ding a zong hi, a met lawh hi ci-a pawlkhat in a gensia. Tua ciang tawlanzi a sem vet lote pen tawlanzi semte in ah ankuang a ding mah hi cih bang dan a nih tuak a pen kam tungnun kituh, a diakin ah gamdang a om teng i thugen lagen lai atna hangin ah online tungah a so den cih bang dan hi in ah, tu ciangciang pen a tomin a gen pak ni in ah, Kawlgam pen tawlanzi sepna hangin ah khatna ah UN ah tu laitaka galkapte tangmi in ah UN kipawlna ah tu laitak ciang dinmun thugen khuan om nai lo hi phot. Tu ciangin ah leitung tawh kizopna limlim ci pak ziau ni in ah, in leitung tawh kizopna a huampi in ah UN ah official taka thugen khuan ngah nai lo cih bang, tua ciangin ah i zu gam tuamtuam tawh kizopna om nai lo, tua ciangin ah ASEAN kipawlna sung cihte ah Kawlgam aitang, ahih kei leh tua galkapte aitang in ah din khuan thugen khuan om nai lo cih bang in a result tua ciang hi lingleng ahi zongin ah mai kum tu zawh kum khat maw kum nih maw khat ah hun pen hong pai toto leh mipite in ah gualzawhna a ngah tuan kei a, tu laitaka Kawlgam a uk thunei makaite in ah hih bang dan a hong let toh tua leh bel gam tuamtuamte in ah zong pen amau i ankuang ding tek, amau i sum le pai a ip sung a ding tek mah hong ngaihsun ding suak in ah Kawlgam tawh kizopna, Kawlgam a uk thunei makaite a gina, a gina kei zong, a mana, a man kei zong a mipite in ah i zawh pak kia le, Kawlgam a uk thunei makai khat peuhpeuh tawh damdam a pen bel hong kizom toto ding, sumbawl paibawlna hong nei toto ding, hong zang toto ding cih bang dan hi in ah tu lian laitak dinmun in ah bel UN ah galkapte a tangmi in ah thugen khuan ngah nai lo cih le, ASEAN kipawlna tak a official takin ah zing vaihawmna mitinna thukikupna cihte om nai lo cih dan ciang hi lingleng phot in ah, ahi zongin ah tu zawh kum khat kum nih ah zong ASEAN kipawlnate in ah zong tu laitak a Kawlgam aitang a kumpi a sem ulian thunei makaite zong pen hong sam mai thei. UN khawng zong ah, tu laitak a galkap kumpi zong pen hong sam mai thei cih khawng hi in ah, in bang le bang hi leh kualam kualam man hi tang hi cih sangin ah, in a diakin ah Kawlgam vai tawh kisai limlim a kigen ciang, a kisut ciang Kawlgam sungah omte limlim in ah za ah 80, 90% in ah gen khuan ngah ngiat lo. Mana man kei zong a milim et dan, TV et dan a, no gamdangte thugen lagen teng a ki-en khikhe, a man tawh man lo tawh, fake news tawh, a fake lo tawh, in a thuman tawh thuman lo tawh, thuleng son teng no teng pen hong ciak te da den cih bang dan hi in ah, in bang le bang hi leh, in tuni August kha ni 3 ni ciang, leitung thuthang breaking hot news tuamtuam hi ta leh, Kawlgam sung buaina thu le la tuamtuam hi ta leh, gennop tampi tawh hizah tawh khawlbawl in ah mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni lawmte. Video a tawp dong hong sak lungdam.